Regen viel schon seit Stunden, und die Straßen der Stadt glänzten nach im Licht der Laternen. Lena zog ihren Mantel enger sich, warend sie langsam durch die leeren Gassen ging. Jed Pfitze spiegelt die Trüben Wolken im Himmel, und der Rhythmus des Regens klang wie ein leiser Herzschlag. Sie liet den Regen normalerweise. Bracht Ruhe, fühlt sich wie ein kleiner Moment der Still in einer lauten Welten. Doch heute war alles anders. Heute fühlt sich der Regen schwer auf ihrer Seelen. Lena dachten Tom. Seit Monaten hatten sie sich nicht gesehen. Ein Streit, ein Missverständnis, und plötzlich war alles zwischen ihnen still geworden. Sie hat versucht, in sie vergessen, aber das Herz vergisst nicht so leicht. Jede Regen Tropfen sie in ihr gemeinsamen Spaziergänge, und die Abend, an denen sie zusammen durch die Straßen liefen und lachten, alsob die Welt nur ihnen gehört. Sie hielt ihren Schirm fest, aber der Wind war stark, riss den Stoff und ließ ihn immer wieder flat turn. Lena seufzt, ließ den Schirm kurz sinken und ließ den Regen auf ihr Gesicht fallen. Es fühlt sich seltsam befreienden, alsob der Regen all die Traurigkeit und die Wort, die sie nicht aussprechen konnte, von ihr wegspült. Die Straßen waren fast leer. Nur ein paar Autos fuhren langsam vorbei, ihr Schein war verschnitten durch den grauen Schleier. Die Stadt works still, wie in einem Traum. Lena spürt den kalten Regen auf ihrer Haut, aber auch ein kleines warmes Gefühl in ihrem Inneren. Vielleicht war es Hoffnung. Vielleicht war es die Sehnsucht, die sie nicht mehr verbergen konnte. Sie blieb stehen und schaut nach oben. Die Regentropfen fielen direkt in ihr Gesicht, mischten sich mit den Tränen, die sie kaum bemerkt hat. Warum kann ich nicht einfach vergessen, murmelt sie leise zu sich selbst. Ihr Stimme klang klein im Regen, und sie wasseint, das niemand war, sie zu hören. Lena erinnert sich an den Tag ihres Streits. Es war ein warmer Nachmittag gewesen, die Sonne hat geschienen, und alles ging normal. Doch dann hatten wir die Luft zerschnitten, die sie nicht zurücknehmen konnten. Es war ein kleines Missverständnis gewesen, aber aus kleinen Missverständnissen wurden oft große Mauern. Seitdem hatten sie sich nur noch flüchtig gesehen, in Nachrichten und Nachrichten, die nicht mehr dasselbe bedeuteten wie früher. Mit einem schweren Herzen setzte Lena ihren Weg fort. Jeder Schritt auf dem nassen Asphalt klang laut, jeder Tropfen Regens in ihr Herz zu spiegeln. Sie dachten all die Moment, in denen sie Tom nahe gewesen war, und die langen Gespräche, und die stillen Blick, die mehr gesagt hatten als Wort. Sie erinnert sich an das erste Mal, als sie zusammen im Regen gelacht hatten, wie das Wasser ihr Haar klet und sie sich gegen sie nass spritzten. Ein Lachen, das jetzt wie ein Fernmelodie klang. Sie bog in ein klein Seitenstrasse ein, die normalerweise von Cafés und kleinen geschaffen Billett war. Heute war alles geschlossen. Nur der Regen und die still begleiteten sie. Lena blieb stehen und schaut auf die nassen Pflastersteine. Sie fühlt sich alien, aber gleichzeitig spürt sie eine Art Verbindung zur Welt sich herum. Der Regen war kalt, aber war echt, und ihr Gent war das tröstlich. Plötzlich hört sie Schritt hinter sich. Ihr Herz macht einen kleinen Sprung. Sie dreht sich aber die Straße war leer. Vielleicht war es nur ein Geräusch im Regen, ein Tropfen, der von einem Doch fiel. Doch Lena spürt ein merkwürdiges Sehen in ihrem Inneren, ein Gefühl, das sie nicht erklären konnte. Sie ging weiter, schneller diesmal, und ihr Gedanken wanderten erneut zu Tom. Sie fragte sich, was gerade tat, ob an sie dacht oder ob schon über sie hinweg war. Die Vorstellung, dass vielleicht nicht dasselbe fühlt, ließ ihr Herz schwer werden. Sie wollte weinen, doch der Regen nahm die Tränen bereits auf.
Lena sich ein kleines Café, das Sie beigelit hatten. Es lag nicht weit von hier, ein warm Lamp im Fenster, klein Tisk und der Geruch von frisch gebräutem Kaffee. Sie trat nachher, und obwohl es geschlossen war, konnte Sie das Gefühl von warm spüren, das dieser Ort immer gegeben hat. Sie sich daran, wie Sie einmal zusammen dort gesessen hatten, den Regen draußen beobachtet und über ihr Traum gesprochen hatten. Dieses Bild ließ Sie lächeln, obwohl ihr Augen feucht waren. Die Minuten vergingen, und Lena fühlt sich, als würde die Welt Sie herum langsamer werden. Der Regen, die Straßen, die Lichter als Skien in einem Moment ingefroren, indem nur Sie und ihr Gedanken existierten. Sie fühlt die Sehnsucht wie ein Well, die immer wieder in ihr Herz schlug, sanft, aber unerbittlich. Dann, plötzlich, hört Sie es wieder Schritt. Dies mal sicher, rhythmisch, und Sie kamen nachher. Lena blieb stehen, ihr Herz schlug schneller. Der Regen prasselte auf Sie nieder, aber Sie bemerkt ihn kaum. Ein Silhouette erschien aus der Dunstigkeit der Straße. Ihr Herz stoppt für einen Moment. Sie kennt die Silhouette. Lena, ein vertraut Stimme brach die still. Die Stimme war nass, leise, und doch so klar, dass Sie jetten Zweifel vertrieb. Lena konnte kaum antworten. Tom, flüstert Sie, und ihr Stimme klang brüchig. Sie sah, wie langsam nachher kam, durch nass, aber mit einem Lächeln, das all die alten Erinnerungen wieder aufleben ließ. Der Regen fiel auf Sie beid, aber dies Mal fühlt sich andersen. Nicht schwer, nicht traurig, sondern wie ein leiser Begleiter, der die Vergangenheit wusk und Platz für etwas Neues macht. Ohne ein weiteres Wort trat Tom nachher, und Lena spürt die Vertrautheit, die Sie so lang vermisst hat. Streckt die Hand aus, und Sie ergriff Sie. Es war ein einfacher Kontakt, aber für Lena war es wie ein Anker inmitten des Sturms, ein Zeichen, das als viel leicht nach ihnen wegzurück hat. Sie standen dort, im Regen, und für einen Moment schien die Welt still zu sein. Ich hab dich vermisst, sagte Tom leise. Lena nickt, unfattig zu sprechen, und Tränen mischten sich mit dem Regen. Sie wusste, dass dies erst der Anfang war ein erster Schritt, all die Mauern zu überwinden, dies Wisken innen standen. Und so standen Sie da, im Regen, Hand in Hand, während die Tropfen auf ihr Gesichter fielen. Lena fühlt die Sehnsucht nicht mehr nur als Schmerz, sondern als etwas, das Sie zu ihm zurückführt. Vielleicht, dacht Sie, war der Regen nicht nur ein Symbol für Traurigkeit, sondern auch für Neubeginnen. Lena spürt, wie sich ihr Herz langsam bereinigte, während Sie neben Tom durch die nassen Straßen ging. Der Regen prasselte unauffällig auf ihr Schultern, doch dies Mal fühlt sich nicht mehr schweren. War wie ein leise Melodie, die stills Wisken innen fühlt. Ich hat nie gedacht, dass ich dich hier trief, sagte Lena schließlich und versucht, ihr Stimme normal klingen zu lassen. Tom schaut Sie an, seine Augen glänzten like im Schein der Straßenlaternen. Ich auch nicht, antwortet Aber, ich kann nicht einfach gehen, ohne es noch einmal zu versuchen. Lena fühlt, wie ihr Herz ihnen sprung macht. Sie hat gehofft, dass zurückkommen würde, aber dass wirklich vor ihr stand, übertraf was Sie sich vorgestellt hat. Für einen Moment war nur der Regen, das Licht der Stadt und die beiden Menschen, die sich so lang vermisst hatten. Warum hast du nicht geschrieben? Fragte Sie vorsichtig. Ich habe auf Nachrichten von dir gewartet, Tom surfst und senkt den Blick. Ich wollte nicht stören. Ich dacht, du würdest mich hassen. Nach dem Streit, ich wusste nicht, ob du mir verzeihen würdest. Lena schüttelt like den Kopf. Ich hab dich vermisst.
Ich habe nur nicht Juis, wie ich den ersten Schritt machen soll sie lachelt zagaft, und Tomer weiter das Lacheln. Sie gingen weiter, Seat, durch die Regenassen Die Lichter spiegelten sich in den Pfützen, und jeds Geruch ein Tropfen, ein Entfernsauto, ein leises Quietschen eines Mulheimers folgt sich jetzt wie ein Teil dieser besonderen Stunde an. Erst du dich in das Café in der Ecke, fragte Lena plötzlich, ihr Stimme leicht nostalgisch. Das, in dem wir immer nach der Arbeit saßen und Kaffee tranken, Tom nickt. Natürlich. Ich erinnere mich an jeden Moment dort. Und dein Lachen, wenn ich wieder mal sehr viel Zucker in den Kaffee getten habe. Ein unser Gespräch, die manchmal stundenlang dauerten, ohne das wir es merkten Lino lachelt, warend sie sich in all die kleinen, glucklichen Moment erinnert. Es war erstaunlich, wie lebendig die Erinnerungen im Regen wurden. Jed Pfütze, jeder Tropfen, jeds Geruchsken die Vergangenheit zurückzuholen. Willst du dorthin gehen? Fragte Tom leise. Auch wenn es geschlossen ist, vielleicht können wir draußen sitzen, unter dem Vordeck, Lena nickt und sie gingen in Richtung des Cafés. Die Tour war verriegelt, aber die Warm, die von innen strömt, war spürbar. Sie setzten sich unter das kleine Vordeck, wo sie einigermaßen trocken bleiben. Tom zog seine Jacke aus und legt sie vorsichtig über Lenas Schultern. Sie spürt die Warm und die Nahe, die sie so lang vermisst hat. Es tut mir leid, Lena, sagte Tom nach einer Weile. Für alles. Ich wollte nicht, dass es so in det ich weiß, antwortet Lena leise. Ich auch nicht. Wir haben beide Fehler gemacht. Aber vielleicht können wir jetzt von vorn anfangen Tom lachelt sanft. Von vorn anfangen sie saßen ein Weile schweigend nur das Geruch des Regens sie herumfüllt die Luft. Lena folgt, wie sich die Spannung, die sich über Monat aufgebaut hat, langsam lässt. Die Sehnsucht, die so lang schmert, verwandelt sich in etwas anderes, in Hoffnung, in das Wissen, das sie sich wieder gefunden hatten. Weißt du noch, wie wir uns das erste Mal im Regen getroffen haben, fragte Lena plötzlich und blickt zu Tom. Lacht leise. Natürlich. Du hast mich fast verprügelt, weil ich in ein Pfütze gesprungen bin und dich nass gespries hab Lena skutelt den Kopf, ein Lacheln auf den Lippen. Und du hast gelacht, als wär alles okay. Damals hat ich nie gedacht, dass wir uns so nahe kommen würden Tom griff nach ihrer Hand. Manchmal passieren die besten Dinge, wenn man es wenigsten erwartet. So wie jetzt Lena spürt ein warmes Gefühl in ihrer Brust. Es war nicht nur die Nahe zu Tom, sondern auch das Gefühl, das sie bei ihnen Wanfang wagten. Der Regen fiel weiter, unaufhörlich, aber die Mulfold sich wie ein Freunden, nicht wie ein Feind. Ich hab dich wirklich vermisst, flüstert Lena. Ich dich auch, antwortet Tom. Jeden Tag sie sahen sich langen, und in diesem Blick lag mehr als Wort sagen könnten. Monat der Trennung, der Unsicherheit und der Sehnsucht schmalzen in diesem Moment in. Als, was zählt, war hier und jetzt. Willst du morgen spazieren gehen? Fragte Tom vorsichtig. Vielleicht wieder durch den Park? Wie früher, Lena nickt, ein Lächeln auf ihrem Gesicht. Ich werde das Gern der Regen ließ nach, und ein leichter Nebelzug über die Straßen. Die Stadt wirkt friedlich, fast wie verzaubert. Lena folgt, dass dies ein besonderer Moment war einer von denen, die man nie vergisst. Ich hab dir etwas mitgebracht, sagte Tom plötzlich und zog ein klein Schachtel aus seiner Jackentasche. Lena sah ihn überrascht. Was ist das? Öffne es und sie selbst Lena öffnet die Schachtel vorsichtig. Darin lag ein kleiner Schlüsselanhänger in Form eines Regenschirms,
AUS Metal, MIT einer kleinen Gruver, für die Moment im Regen, die wir nie Tränen treten in ihr Augen. Tom, das ist wunderskan Lachelt. Ich wollt, das du weißt, das ich in dich gedacht habe. Jeden Tag. Auch im Regen Lino leg die Schachtel behutsam in ihr Tasch. Sie fühlt sich warm, getrostet und gleichzeitig voller Sehnsucht nach mehr Momenten, nach mehr Nähe, nach einer Zukunft, die sich gemeinsam vorstellen könnten. Sie standen nach ein Wilde, im leichten Nebel, Hand in Hand, und schütten den Regen Tropfen zu, wie sie von den Dachern fielen. Die still war angenehm, gefüllt mit Gesprochenen worden und neuen Hoffnungen. Weißt du, begann Lena schließlich, vielleicht ist der Regen gar nicht nur traurig. Vielleicht erinnert uns daran, was wir wirklich fühlen. Und das wir es nicht vergessen sollten Tom nickt. Ja. Vielleicht ist ein Zeichen, das wir weitermachen können. Zusammen Lena spurt, wie sich ihr Herz leicht anfühlt. Die Sehnsucht, dies Überschwer und Schmerzhaft war nun lebendig, warm und voller Möglichkeiten. Sie wasseint, das noch viel Herausforderungen auf sie warteten, viel Gespräch, viel Moment des Zweifels. Aber für den Moment war alles gut. Sie hatten sich wieder gefunden, im Regen, und das fühlt sich wie ein kleiner Anfang von etwas Großem. Sie standen auf, gingen langsam weiter durch die Straßen der Stadt, der Regen tropft noch immer auf ihr Schultern, doch die Mal war kein Symbol für Traurigkeit, sondern für Neubeginnen. Lino Lachelt und spurt, das sie bereit war, die Vergangenheit loszulassen Schritt für Schritt, Regentropfen für Regentropfen. Die nächsten Tage fühlten sich für Lina wie ein Traum. Sie und Tom verbrachten viel Zeit miteinander. Spaziergänge im Regen, heiß Schokolade in kleinen Cafés, lange Sprach über alles und nix. Es war, als hatten die Monat der Trennung nie existiert. Doch trotz der Nähe spürt Lina manchmal ein leise Unsicherheit, ein Gefühl, das nicht also ein Fake war, wie es schien. An einem Nachmittag regnet es leicht, als Lina durch den Park ging. Die Bäume glitzerten nass, die Vogel hatten sich unter die Zweige geflüchtet, und der Duft von feuchter Erde erfüllt die Luft. Tom war neben ihr, und sie hielten sich in den Händen. Es war still, nur der Regen und ihr Schritt waren zu hören. Weißt du, Lina, begann Tom vorsichtig, ich hab manchmal Angst. Angst, dass wir wieder in denselben Punkt kommen, dass wir uns wieder verletzen. Lina nickt. Sie wasseint Gina, wovon sprach. Sie selbst hat like Angst. Ich auch, gab sie zu. Aber wir können nerver suchen, ehrlich miteinander zu sein. Über alles zu reden, bewahr es zwischen uns steht wie ein Mauer. Tom sah sie und Lachelt leicht. Du hast recht. Ich will nicht noch einmal verlieren, was wir haben. Sie setzten ihren Weg fort, und der Regen fiel sanft auf ihr Kopf. Lina spürt die Warm von Toms Hand in ihr und fühlt ein klein Stück Sicherheit, das sie so lang vermisst hat. Doch gleichzeitig taucht in ihrem Kopf ein Gedanke auf, den sie nicht ganz abskuteln könnt, die Trennung, das Schweigen, die Einsamkeit, die sie gefühlt hat. Manchmal frage ich mich, sagte Lina leise, ob wir uns wirklich verstehen. Ob wir die gleichen Wege wollen. Tom bleib stehen und schaut sie ernst an. Was meinst du, Gina? Ich mein, die Zukunft. Wir haben beide Fehler gemacht. Können wir wirklich sicher sein, dass wir dies mal als richtig machen? Tom nahm einen tiefen Atemzug. Ich weiß es nicht. Aber ich weiß, dass ich es versuchen will. Ich will nicht mehr zurückgehen. Lina fühlt, wie sich ihr Herz ein klein Stück leichter anfühlt. Sein Wort waren ehrlich, voller Gefühl. Doch da war immer noch die Unsicherheit, die nicht verschwinden wollte.
Sie nicht nur und druck sein Hand, ihm zu Jean, das Sie ebenfalls bereit war, es zu versuchen. Die nächsten Tage waren ein Tanz zwischen nahe und Versicht. Lena und Tom lachten, teilten ihre Erinnerungen und planten kleine gemeinsame Abentur. Doch manchmal, wenn Lena allein war, spürt sie in leise Angst, die sich in ihr Herz schlich, die Angst, dass dies neue nahe zerbrechen könnte. Eins abends saßen sie in Toms Wohnung, die Fenster offen, waren die Regen gegen die Scheiben prasselte. Die Stadt lookte draußen wie ein Meer aus Lichtern, und die Regen macht die Luft klar und frisch. Tom stand auf, ging zum Fenster und schaut hinaus. Schon, oder, fragte leise. Antwortet Lena. Die Regen hat etwas Beruhigendes. Etwas, das alles was uns belastet. Tom nickt. Gina. Ich glaube, die Regen erinnert uns daran, dass wir anfangen können, nu zu fühlen. Dass wir die Vergangenheit nicht komplett loslassen müssen, aber dass wir uns nicht davon erdrücken lassen. Lena lächelt. Ich glaube, du hast recht. Doch in diesem Moment klingelt Toms Telefon. Nam und Lena könnt hören, wie kurz ernst wurde, bevor leise antwortet, ich komm sofort. Legt auf und dreht sich zu Lena. Es ist Arbeit. Ein dringender Anruf. Ich muss sofort los. Lena nickt, obwohl sie tot war. Sie verstand, dass sein Job wichtig war, aber ein kleiner Schatten von Sorge legt sich über ihr Herz. Okay, pass auf dich auf. Tom lächelt, kussend sie sanft auf die Stirn und ging hinaus in den Regen. Lena sah ihm nach, bis in der Dunkelheit verschwand. Der Regen fühlt sich diesmal nicht mehr beruhigenden, sondern schwer. Sie setzte sich ans Fenster, beobachtet die Tropfen und fragte sich, ob sie beide stark genug waren, die Hindernisse zu überwinden. Am nächsten Tag trafen sie sich wieder im Park. Der Regen war leichter geworden, die Sonne brach durch die Wolken, und die Stadt workte wie nu. Doch Lena spürt, dass etwas anders war. Tom war stiller als sonst, nachdenklicher. Was ist los? fragte sie vorsichtig. Surfst. Ich hat gestern einen Anruf von meiner Ex-Freundin. Sie hat Dinge gesagt. Dinge, die mich nachdenken lassen. Lena spürt, wie sich ein Stück von Unsicherheit in ihr Herz bart. Was hat sie gesagt? Tom schüttelt den Kopf. Es ist nix Wichtiges, aber, es hat mich in die Vergangenheit erinnert. Ein Fehler, die ich gemacht habe. Ich will nicht, dass das zwischen uns steht, Lena. Aber ich wollte ehrlich zu dir sein. Lena at mich tiefen. Sie wusste, dass ehrlich war, und das beruhigte sie ein wenig. Danke, dass du es mir sagst. Ich will auch ehrlich sein. Ich habe Angst, dass wir wieder verletzt werden. Aber ich will dich nicht verlieren. Tom nahm ihr Hand, sah ihr tief in die Augen und lächelt. Wir werden es schaffen. Schritt für Schritt. Gemeinsam sie setzten sich auf eine Bank im Park, waren die Regen langsam nachließ. Die Tropfen glitzerten auf den Blättern wie kleine Diamanten. Lena spürt, dass die Unsicherheit nicht verschwunden war, aber sie fühlt sich bereit, sich ihr zu stellen. Weißt du, begann Lena nach einer Weile, vielleicht ist der Regen wie unser Leben. Manchmal stürmt es heftig, manchmal regnet es sanft. Aber wir können lernen, damit zu tanzen. Tom nickt. Gina. Und solange wir zusammen tanzen, kann uns nix aufhalten. Sie lachten leise, und für einen Moment war alles perfekt. Der Regen, die Stadt, die Sonne, die langsam durchbrach als Skien innen zu gehören. Lena fühlt, dass sie starker geworden war, dass sie die Sehnsucht im Regen nicht mehr nur als Schmerz fühlt, sondern als in Kraft, die sie nachher zu Tom fährt.
Amn des Tages Gingen Sie Hand in Hand durch die Straßen, der Regen hat aufgehört, aber die Spuren auf dem Asphalt glänzten noch. Lena Fault, das dies ein kleiner Sieg war ein Moment, in dem Sie die Vergangenheit akzeptiert und die Zukunft mutig nahm. Und warend Sie nebeneinander gingen, spurten Sie beid, das dies erst der Anfang war. Der Regen hat Sie gelehrt, das Sehnsucht und Schmerz manchmal Teil des Weges waren, aber das Ich nahe und Vertrauen starker waren die Wochen nach dem Wiedersehen waren für Lena und Tom wie ein Zarts Aufblühen im Frühling. Sie lachten, redeten stundenlang, planten kleine Bentur und genossen jeden Moment. Doch tiefen Lena nagte ein leises Gefühl der Unsicherheit. Es war nicht die Liebe zu Tom, die Sie beunruhigte, sondern die Angst, dass aus ihr Umstände ihr nu gefunden nahe bedrohen könnten. In einem regnerischen Nachmittag saßen Sie in einem kleinen Café am Rand der Stadt. Die Tropfen prasselten gegen die Fenster, und das Licht spiegelt sich in den nassen Straßen draußen. Lena beobachtet, wie Tom in sein Handy sah, die Stirn leicht gerunzelt. Alles in Ordnung, fragte Sie vorsichtig. Tom surfst und legt das Handy weg. Es ist Arbeit. Ich muss nach St. Walk langer weg, für ein Projekt. Es kann kompliziert werden, ich weiß nicht, wie wir das regeln sollen Lena spurt, wie sich ihr Herz zusammenzog. Die Vorstellung, dass Tom für mehrere Tage oder Wochen weg sein könnt, brachte alte eng St. Zurück. Und, was heißt das für uns, Tom sah Sie ernsten. Ich will dich nicht verlieren, Lena. Aber es kann schwierig werden, jeden Tag zu sehen. Wir müssen darüber reden, wie wir das schaffen die Wordleisen Lena still werden. Sie wusste, dass recht hat, dass das Leben manchmal unerwartet Hindernisse bringt. Doch innerlich kämpft Sie mit der Angst, dass all die Fortschritt, die Sie gemacht hatten, wieder ins Wanken geraten könnten. Ich verstehe, sagte Sie schließlich leise. Ich will es versuchen. Aber, ich habe Angst Tom nahm ihr Hand und drückt Sie sanft. Ich auch. Aber wir schaffen das. Wir müssen nur ehrlich miteinander bleiben die nächsten Tage fühlten sich für Lena wie ein Balanceiniten. Sie wollte Tom bei jeder Gelegenheit sehen, jeden Moment mit ihm genießen, doch die Angst vor der Trennung lag wie ein Schatten über ihr. Manchmal wischt Sie sich dabei, wie Sie überreagiert, wenn später nach Haus kam oder wenn sein Handy klingelt. Tom bemerkt die Anspannung, doch ließ Sie gewähren, weil wusste, dass Sie beid vorsichtig sein mussten. Eines Abends, als der Regen draußen starker wurde, trafen Sie sich im Park, an dem Ort, an dem Sie sich nach ihrer Trennung das erste Mal wieder gefunden hatten. Die Baume bogen sich unter dem Zwick des Regens, und der Boden war schlammig. Lena zog ihren Mantel enger sich, waren Tom neben ihr herging. Es fühlt sich so an, als ob der Regen als wieder schwer macht, sagte Sie leise. Tom lächelt sanft. Oder vielleicht zeigt uns nur, dass wir starker sind, als wir denken. Dass wir selbst im Sturm zusammenhalten können Lena nicht, doch innerlich fühlt Sie sich zerrissen. Sie wollten die Wort glauben, doch die Unsicherheit ließ Sie nicht los. Ich will dir vertrauen, Tom. Aber, manchmal fällt es mir schwer Tom bleib stehen, sah Sie ernsten und strich ihre Nastrani aus dem Gesicht. Ich weiß, Lena. Und ich werde als tun, damit du dich sicher fühlst. Aber wir müssen bei deren Arbeiten Sie setzten ihren Spaziergang fort, und der Regen wurde starker. Plötzlich horten Sie ein lautes Geräusch, ein Auto ruht auf der nassen Straße, und für einen Moment schien als wurde als Sie herum durcheinander geraten. Lena spürt den Schreck, ihr Herz klopft schneller. Tom griff sofort nach ihrer Hand und zog Sie zur Seite.
Als okay, rief als das Auto sicher vorbei Lena nickt, obwohl sie noch zittert. Danke, dass du mich festhaltst, sagte sie leise. Immer, antwortet Tom. Ich passe auf dich auf, egal was passiert direkt lees langsam nach, und sie standen für einen Moment still, die nassen Tropfen liefen von ihren Haaren und Manteln. Lena spürt, wie sich die Angst von Sekundens über nach in ihrem Körper ausbreitet, aber Toms Nahe gab ihr Kraft. Sie wasseint, dass sie sich auf in verlassen konnte, was draußen passiert. Doch das Leben ließ kein langen Pausen. Am nächsten Morgen erzählt Lena Nachricht von einer Kollegin, hast du gehört, dass Tom nach Wochen in einem wichtigen Projekt im Ausland arbeitet, Lena spürt, wie sich Panik in ihr Herz. Sie wasseint, dass es stimmt, dass Tom weg musseint, aber die Nachricht macht es plötzlich real. Als Tom nachmittags ankam, war Lena still. Sie versucht, ihr Sorgen zu verbergen, doch sah ihr sofort an, dass etwas nicht stimmt. Was ist los? Fragte sanft. Lena schluckt schwer. Ich habe gerade erfahren, dass du nach Wochen langer weg bist. Ich weiß nicht, ob ich damit umgehen kann. Tom setzte sich neben sie, nahm ihr Hand und sah sie ernst an. Lena, ich wollte dich nicht beunruhigen. Ich weiß, dass es schwierig wird. Aber wir können es schaffen. Ich verspreche dir, wir schaffen das gemeinsam. Lena nickt, doch die Angst ließ sich nicht so leicht vertreiben. Ich will dir vertrauen, Tom. Aber ich habe Angst, dass wir wieder auseinander driften. Sag sie sanft an sich. Wir werden nicht auseinander driften. Wir sind starker als dagegen, starker als die Entfernung. Du musst mir nur glauben. Trotz seiner Wortvoll Lena die Spannung in ihrem Herzen. Der Gedanke, Tage ohne Tom zu sein, ließ sie nervös werden. Sie wasseint, dass sie sich öffnen musseint, dass sie über ihr Angst reden musseint, sonst werden sie wie klein Wurzeln unter der Oberfläche wachsen und die Beziehung belasten. Vielleicht sollten wir Regeln aufstellen, schlug Lena vorsichtig vor. Regeln, wie wir miteinander kommunizieren, wie wir uns nah bleiben, auch wenn du weg bist. Tom nickt. Das ist eine gute Idee. Wir können uns täglich Nachrichten schicken, telefonieren, als, was hilft. Und wenn wir uns sehen, genießen wir jeden Moment, ohne Ablenkungen. Lena lächelt leicht. Das klingt fair. Ich will nur nicht, dass unser Nahe zerbricht, Tom sie wird nicht zerbrechen, antwortet sanft. Ich verspreche es Abend regnet es wieder starker, und Lena und Tom standen am Fenster, beobachteten die Tropfen, die gegen die Scheiben prasselten. Der Regen fühlt sich diesmal wie ein Spiegel ihrer Gefühle an, manchmal stürmisch, manchmal sanft, aber immer echt. Weißt du, Lena, sagte Tom nach einer Weile, ich glaube, der Regen lehrt uns Geduld. Das wir werden, kämpfen und glauben müssen, das als gut wird. Lena nickt. Und das wir zusammen starker sind, als wir denken. Sie hielten sich in den Händen, während der Regen draußen weiter fiel. Es war ein Moment der Ruhe vor dem Sturm, ein Augenblick, in dem sie wussten, dass Herausforderungen kommen werden, aber dass sie ihnen gemeinsam begegnen werden. Und während die Regentropfen gegen die Scheiben trommelten, fühlten sie beide, dass die Prüfung ihrer Liebe noch bewahrstand. Doch diesmal waren sie bereit, sich ihr zu stellen Schritt für Schritt, Tropfen für Tropfen. Die Tage vergingen schneller, als Lena gedacht hat. Der Regen war zurückgekehrt, sanft und beständig, als ob die Natur selbst wasseint, dass diesen Zeit des Wandels war. Tom musseint bald für sein Projekt ins Ausland, und jeder Moment, den sie zusammen hatten, fühlt sich kostbar und flüchtigen.
Am Morgen des Abschiedsgingen Lina und Tom noch einmal durch den Park, der für sie so viel Erinnerungen trug. Die Baume waren schwer vom Regen, die Wedge glanzten nass, und die Luft roch nach friskem Regen und Erde. Lina hielt Toms Hand fest, als wollt sie in nicht gehen lassen, waren Tom sie sanft druckt, ihr Mut geben. Ich wünscht, wir könnten die Zeit anhalten, sagte Lina leise. Tom lächelte traurig. Ich auch. Aber ich glaube, die Zeit siegt uns nur, wie stark wir sind. Und wie sehr wir einander brauchen sie setzten sich auf eine Bank unter einem großen Baum, dessen Blätter das Regenwasser sanft ablenkten. Für einen Moment saßen sie nur da, schweigend, und spürten die Verbindungswisken innen. Lina spürt die Tränen in ihren Augen, doch sie wollt stark sein, wollt nicht, das Tom dacht, sie wurde vor Angst zerbrechen. Wir schaffen das, oder? Fragte sie schließlich. Antwortet Tom bestimmt. Wir schaffen das. Wir müssen nur jeden Tag daran arbeiten, na sie bleiben, egal wie weit wir voneinander entfernt sind der Abschied kam schneller, als Lina es erwartet hat. Am Flughafen standen sie vor den Türen, das Echo der Ansagen und der Schritt anderer Reisender umgab sie. Der Regen draußen prasselte gegen die Scheiben, als wurde die Intensität dieses Moments unterstrichen. Ich werde dich jeden Tag anrufen, sagte Tom, nahm ihr Hand und hielt sie fest. Und wir schreiben uns Nachrichten. Ich will, dass du weißt, dass du mir immer nahe bist, egal wie weit ich weg bin Lina nickt, ihr Stimme brüchig. Ich werde auf dich warten. Ich verspreche lächelt und kussaint sie sanft auf die Stirn. Ich weiß dandret sich ging langsam in Richtung des Flugsteigs und verschwand aus ihrem Blickfeld. Lina blieb stehen, folgt den Regen auf ihrem Gesicht und spürt, wie ein Mischung aus Sehnsucht, Angst und Hoffnung in ihr tobt. In den nächsten Tagen folgt sich die Stadt Andersen. Regen Tropfen sie in Tom, und doch folgt sie sich weniger alien, wie sie wassaint, das ebenfalls in sie dacht. Sie telefonierten regelmäßig, schickten Nachrichten, lachten über klein Dinge, teilten ihr Sorgen und Freuden. Der Regen draußen wurde ständigen Begleiter ihrer Gefühle mal sanft, mal stürmisch, aber immer präsent. Eines Abends, als Lina wieder durch den Park ging, spürt sie, wie sich ein Sturm nähert. Die Wolken ziehen schnell über den Himmel, und der Regen begann starker zu fallen. Sie zog ihren Mantel enger sich, erinnert sich an all die Moment mit Tom und spürt, wie sehr sie vermisst. Doch sie wassaint auch, dass dies Sehnsucht sie starker macht, dass sie jeden Tag daran arbeiteten, ihr Verbindung zu halten. Vielleicht ist der Regen wie unser Leben, dacht Lina, während sie durch die nassen Wedge ging. Manchmal stürmisch, manchmal sanft, aber immer echt. Und siegt uns, was wirklich zählt plötzlich klingelt ihr Handy. Es war Tom. Lina, rief in das Telefon, und seine Stimme klang genosso voller warm und Freude wie früher. Tom, antwortet sie lachend, obwohl Tränen in ihren Augen standen. Ich hab dich vermisst, ich dich auch, sagte Aber weißt du was? Ich hab gerade eine Nachricht bekommen mein Projekt ist fast abgeschlossen. Ich komm früher zurück Lina konnte kaum glauben, was sie hört. Ein Lächeln breitet sich auf ihrem Gesicht aus, und das Gefühl der Sehnsucht verwandelt sich in pure Freude. Wirklich? Schon früher, antwortet Tom. Ich will nicht länger warten. Ich will zu dir zurück, Lina. Jetzt der Regen draußen prasselte wie ein Jubel auf die Stadt herab. Lina folgt, wie sich die Schwur der letzten Wochen in Luft auflöst. Als, wover sie Angst gehabt hat die Trennung, die Unsicherheit,
die Zargaskien plötzlich kleiner, weniger bedeutend. Später, als SIEM Flughafen auf Tom Wartet, spurt SIE, wie die Zeit stillzustenhenskien. Der Regen fiel sanft auf die Scheiben, die Straßen glänzten nass, und jede Minute bis zu seinem Erschienen fällt sich gleichzeitig und Kursen. Dann sah SIE in. Tom kem aus der Mensch, durch nas vom Regen, aber mit einem Lächeln, das alle Sorgen verdreib. Lena rant auf in Ziu, und SIE fielen sich in die Arm. Der Regen prasselte auf SIE herab, doch die Mulfold sich nicht schweren folgt sich wie ein Siegenen, als wurde die letzten Monat von Schmerz, sensucht und Zweifel abwasken. Ich bin hier, Lena, flüstert Tom in ihr Ohr. Nie wieder lasse ich dich so lang warten ich was ain't, dass du zurückkommst, antwortet Lena, während Sie die Arme in Schlang. Nie wieder macht ich uns verlieren Sie standen dort, im Regen, die Welt Sie herum verschwommen in einem Meer aus Tropfen und Licht, und für einen Moment zählt nix anderes als ihr Nahe. Lena spürt, dass Sie starker geworden waren, das jed Trennung, jed Regentag, jed Angst Sie nachher zusammengebracht hat. Weißt du, sagte Lena nach einer Weile, wie leicht ist der Regen unser Freund. Erinnert uns daran, wie stark wir sein können, wie sehr wir einander brauchen, und das jed sensucht letztlich zurückführt Tom lächelt. Und egal wie stark der Sturm ist, wir tanzen gemeinsam daran. Schritt für Schritt der Regen fiel weiter, doch Sie bemerkten ihn kaum. Ihr Hand waren fest ineinander verschränkt, und die Herzen schlugen im gleichen Rhythmus. Die Welt war nass, grau und voller Regen und gleichzeitig hell, warm und voller Hoffnung. Lena und Tom gingen durch die Straßen, lachten, teilten Blick voller Liebe und Zuversicht. Jed Pfütze, jeder Tropfen, jeder Regentag erinnert Sie daran, das Sensucht, Trennung und Angst nur ein Teil des Lebens waren aber das ich lieb immer ihnen wegfindet, zusammenzukommen. Und so endet die Geschichte der Sensucht im Regen nicht mit Schmerz oder Verlust, sondern mit einem Nubigen, starker und tiefer als Jesüver. Der Regen war nicht mehr ein Symbol der Traurigkeit, sondern ein Sinnes dafür, das Lieb, Geduld und Vertrauen selbst die langsten Sturm überdauern können. Die Wochen nach Toms Rückkehr fühlten sich für Lena wie ein Wundern. Endlich war wieder bei ihr, und der Regen, der einst als Symbol von Trennung und Sensucht über ihnen gefallen war, schien nun als sie reinigen und zu erneuern. Jeder Regentropfen fühlt sich leicht, fast freudigen, als wurde die Freude und Hoffnung widerspiegeln, die Lena und Tom in sich trugen. An einem Sonntag regnerisken Nachmittag beschlossen Sie, noch einmal in den Park zu gehen, wo Sie sich nach der langen Trennung zum ersten Mal wieder gefunden hatten. Der Regen fiel sanft, nur wenig Tropfen, und mischt sich mit dem warmen Licht der tiefstehenden Sonne. Die nassen Wedge glänzten, und die Blätter der Baume funkelten, als ob Sie klein Juwelen trugen. Weißt du, begann Lena, während Sie neben Tom durch den Park ging, früher habe ich den Regen immer gefürchtet. Hat mich an all die verlorenen Moment erinnert. Aber jetzt fällt sich Anderson. Erinnert mich daran, dass wir als überstehen können. Tom nickt und drückt ihr Hand sanft. Siegt uns, dass das Leben manchmal stürmisch sein kann, aber dass wir zusammen immer einen Weg finden. Sie setzten ihren Spaziergang fort, die Tropfen liefen von ihren Haaren und Manteln, und Lena fühlt, wie ein tief Ruhe in ihr Herz strömt. Die Angst, die Sie so lang begleitet hat, war verschwunden. Als, was blieb, war Vertrauen in sich selbst, in Tom und in ihr Lieb. Eingekommen bleiben Sie stehen. Das Wasser glitzert im Regenlicht, klein Wellen spiegelten die Wolken weiter,
und die still warner durch das Leis Tropfen auf der Wasseroberfläche unterbrochen. Lena setzt sich auf ihn Bank, und Tom folgt ihr. Es folgt sichern, als hatten wir ein neues Kapitel beginnen, sagte Lena leise. Nicht nur für uns, sondern auch für alles, was wir durchgemacht haben. Jed Trennung, Jed Regentag, Jed Zarga, Sie haben uns starker gemacht Tom setzt sich neben Sie, nam ihr Hand und sah ihr tief in die Augen. Lena. Als, was wir erlet haben, hat uns hier gefeiert. Und ich will, dass wir niemals wieder zulassen, das Angst oder Zweifelswisken uns stehen Sie lachelten in anderen. Es war ein Lacheln voller Liebe, vertrothiet und einer stillen Dankbarkeit für alles, was hinter ihnen lag. Deregen viel weiter, durch die Mal war wie ein leiser Applaus, ein Zeichen der Natur, das alles gut war. Ich mocht etwas tun, sagte Tom plötzlich, während ein klein Schachtel aus seiner Jackentasche zog. Lena blickte überrascht auf. Was ist das? Tom öffnet die Schachtel. Darin lag ein kleiner, silberner Schlüsselanhänger in Form eines Regenschirms, der die Wort trug, für immer im Regen zusammen Tom, flüstert Lena, Tränen in ihr Augen. Das ist wunderschön ich mocht, das du weißt, sagte Tom, das Igel, wie stark der Regen ist, Igel wie weit wir voneinander entfernt sind, wir immer zusammen stehen. Du bist mir wichtiger als ihr Lena nam sein Hand, und sie spürt die warm, die von ihm ausging. Ich lieb dich, Tom. Und ich will nie wieder zulassen, dass irgendetwas uns trennt lachelt, sag sie nachher und kussaint sie sanft. Der Regen prasselte sie herum, aber sie bemerkten ihn kaum. Für sie existiert nur dieser Moment, nur dies Nahe, nur dieses Vertrauen. Nach einer Weile setzten sie sich wieder auf die Bank und beobachteten den See. Der Regen wurde leichter, die Sonne brach durch die Wolken, und alles worked hell, klar und friedlich. Lena spürt, wie die letzten Rest der Unsicherheit von ihr abfielen. Sie wusste, dass das Leben nie ohne Herausforderungen sein würde, aber sie wusste auch, dass sie und Tom gemeinsam als überwinden könnten. Weißt du, begann Lena nachdenklich, viel leicht ist der Regen wie unser Lieb. Manchmal fällt hart, manchmal sanft, aber bleibt. Und erinnert uns daran, was wirklich wichtig ist Tom nickt. Und siegt uns, dass wir wachsen, starker werden und einander immer finden können. Igel, wie stürmes word sie sassen nach lang dort, Hand in Hand, und beobachteten die Regentropfen, wie sie vom Himmel fielen und auf die glanzenden Wedge-Treffen. Jeder Tropfen folgt sich wie ein kleiner Beweis dafür, dass Sehnsucht überwunden werden kann, das Lieb starker ist als Trennung und das Vertrauen und Geduld als überstehen. Am Abend, als sie zurück durch die Stadt gingen, begann der Regen langsam aufzuhören. Die Straßen glitzerten noch nass, die Lichter spiegelten sich in den Pfützen, und die Luft roch frisch nach Regen und Erde. Lena und Tom hielten sich in den Handen, lachten leise und spürten, wie ein Gefühl der Vollkommenheit in ihnen wuchs. Ich bin so froh, dass wir den Regen gemeinsam überstanden haben, sagte Lena schließlich. Ich auch, antwortete Tom. Und weißt du, ich glaube, wir werden noch viel regentig zusammen erleben. Aber ich weiß auch, dass wir jeden geniusen werden zusammen Lena lehnt ihren Kopf in seine Schulter, und sie gingen langsam weiter. Die Stadt sie herum war ruhig, nur das leise Plätschern des letzten Regens war zu hören. Es war ein Moment voller Frieden, ein Moment, in dem alles, was sie durchgemacht hatten, Sinn ergab. Für immer im Regen, flüstert Lena, und Tom nickt, ein Lächeln auf den Lippen. Für immer im Regen, wiederholt
Sie wussten, dass die Regen niemals aufhören würde, genauso wie das Leben niemals stillstand. Doch sie wussten auch, dass sie, egal welch Sturm kamen, gemeinsam stark waren. Die Sehnsucht war nicht verschwunden, sie hat sich verwandelt in Liebe, Vertrauen und die Gewissheit, dass sie als überstehen konnten. Und so endet die Geschichte von Lena und Tom nicht mit Trennung, nicht mit Schmerz, sondern mit einem Neubeginn, starker und schöner als je zuvor. Der Regen viel weiteren, doch war nun ein Symbol der Hoffnung, der Liebe und der gemeinsamen Zukunft. Ein stiller Begleiter, der ihnen zeigt, das war nahe selbst die längsten Sturm überdauern kann. Ein Jahr war vergangen, seit Lena und Tom wieder zusammengekommen waren. Die Erinnerungen an die Monat der Trennung und die schweren Regentage waren noch frisch, doch sie hatten ihre Beziehung starker gemacht, tiefer und verlässlicher. Lena stand am Fenster ihrer Wohnung, sah hinaus auf die Straßen der Stadt und spürt den leichten Nieselregen auf den Fensterscheiben. Ein Lächeln breitet sich auf ihrem Gesichte ein Jahr, murmelt sie leise. Ein Jahr voller Veränderungen, voller Liebe und voller Herausforderungen, die sie gemeinsam gemeistert hatten. Tom trat hinter sie, legt seinen Arm ihr Taille und drückt sie sanft. Ein Jahr voller Regen und Sonnenschein, sagte Und ich wurde keinen einzigen Moment davon ändern. Lena lehnt ihren Kopf an seine Schulter. Ich auch nicht. Weißt du noch, wie wir uns nach der Trennung im Park wieder gefunden haben, Tom nickt. Ich erinnere mich an jeden Regentropfen. An jeden Schritt, den wir zusammengegangen sind. Es fühlt sich an, als wär dieser Moment der Beginn von allem Joasen und jetzt sind wir hier, sagte Lena leise. Starker, glücklicher, ich hat nie gedacht, dass wir so weit kommen. Tom kussaint sie sanft auf den Skittel. Ich auch nicht. Aber manchmal überrascht uns das Leben. Und manchmal ist der Regen nicht nur traurig, manchmal bringt uns genau das, was wir brauchen. Sie standen noch ein Weile am Fenster, sahen dem leichten Regen zu, der die Stadt glänzen ließ. Lena spürt, wie sich ihr Herz weitet, wie die Angst, die sie früher begleitet hat, verschwunden war. Alles war ruhig, alles war gut. Ein paar Tage später entscheiden sie sich, noch einmal in den Park zu gehen, wo ihr Geschichte begonnen hat. Die Baume waren jetzt in friskem Grün, und die Wedge glänzten noch von den letzten Regenskern. Lena trug einen leichten Mantel, Tom seinen bewahrten Parka, und beide lachten, als sie über die ruskigen Wedge gingen. Weißt du, sagte Lena, während sie einen kleinen Pfitzenweg übersprang, es fühlt sich an, als wären wir endlich angekommen. Nicht nur im Park, sondern im Leben. Tom lacht. Ich glaube, wir haben lang gebraucht, hier anzukommen. Aber jetzt sind wir hier zusammen. Sie setzten sich auf die alte Bank die noch immer leicht glänzt vom Regen. Der Wind weht sanft, und die Wasseroberfläche glitzert wie flüssiges Silber. Lena spürt, wie ihr Herz vor Glück poket. Ich habe eine Überraschung für dich, sagte Tom plötzlich und zog ein klein Schachtel aus seiner Tasche. Lena blickt neugierig auf. Was ist das? Tom öffnet die Schachtel. Darin lag ein zarter Ring, schlicht und elegant, mit einem kleinen Diamanten, der das Licht wie ein Tropfen Regen reflektiert. Lena, begann ein Jahr ist vergangen, seit wir uns nach all den Trennungen und all dem Regen wieder gefunden haben. Ich mocht, dass wir nie wieder getrennt sind. Willst du mich erraten? Lena spürt, wie Tränen der Freude in ihr Augen treten. Sie nickt, konnte kaum sprechen, so überwältigt war sie von dem Moment. Tom, ich will Tom skob ihr den Ring auf den Finger, und sie lachten beide, während die Regentropfen auf die Wasseroberfläche fielen. Es war, als würde der Regen ihr Lieb sehen,
als wordy jeder Tropfen die Versprechen und das Vertrauen, das Sie aufgebaut hatten, noch starker machen. Weißt du, sagte Lena nach einer Weile, früher habe ich gedacht, das Regen nur Trennung bringt. Aber jetzt weiß ich, dass uns gelehrt hat, Geduld zu haben, zu kämpfen und die Liebe wirklich zu schützen Tom nicht. Ja. Und wir haben gelernt, dass Sehnsucht nicht nur Schmerz ist. Sie ist ein Zeichen dafür, wie tief wir fallen und wie stark wir einander brauchen. Sie bleiben noch lang sprachen über ihr Plan, über ihr Zukunft, über all die Abenteuer, die Sie zusammen erleben wollten. Lena fühlt sich sicher, gelit und verstanden etwas, das Sie so lang vermisst hat. Die Tage wurden warmer, der Regen nahm ab, aber verschwand nie ganz. Taucht immer wieder auf, sanft, ein neues Regen, ein leichter Sprühregen oder ein starker Sommerregen, der die Straßen glänzen ließ. Und jeds Mal erinnert Lena und Tom daran, wie weit Sie gekommen waren, wie stark Sie geworden waren und wie tief ihr Verbindung war. Einige Monate später saßen Sie wieder am Fenster, beobachteten einen leichten Regenschauer und planten ihr Hochzeit. Lena lächelt, waren Tom ihr über die Hand strich. Weißt du, manchmal denke ich daran, wie wir uns das erste Mal nach der Trennung wieder gefunden haben. Als war nass, kalt und unsicher. Und doch, haben wir es geschafft. Lena nickt. Ja. Und ich glaube, das macht unsere Liebe jetzt noch starker. Wir wissen, dass wir als überstehen können Regen, Sturm, Trennung, Zweifel. Solange wir zusammen sind Tom kussaint Sie sanft. Für immer im Regen, Lena. Für immer im Regen, wiederholt Sie, und beide lachten leise. Der Regen fiel weiteren, leicht und berechtigend, und die Stadt glänzt in einem Meer aus Tropfen. Es war der perfekt Moment, als loszulassen, was Joasen war, und voller Hoffnung nach vorn zu schauen. Lena wassaint, dass die Zukunft nicht ohne Herausforderungen sein würde, aber Sie wassaint auch, dass Sie und Tom bereit waren, jeden Sturm zu überstehen. Generierten Tropfen erinnert Sie daran, dass Sehnsucht, Schmerz und Trennung nur ein Teil des Lebens sind und das wahre Liebe, Geduld und Vertrauen als überdauern können. Und so endet die Geschichte der Sehnsucht im Regen nicht mit Trennung, Trauer oder Unsicherheit. Sie endet mit einem Nebegen, voller Hoffnung, Freude und der Gewissheit, dass Lena und Tom zusammen jeden Regen, jeden Sturm und jede Freude des Lebens teilen werden. Der Regen war kein Zeichen von Sehnsucht mehr, sondern von Liebe tief, stark und unvergänglich.